Болҕойбут оҕолор улахан интэриэстээх уруокка олороллор. Ол эрэн кылааска математика да, литература да уруога буолбатах. Билигин уруок барыла суолга куттал суох буолуутун тула кэпсэтии. Если вы даже переходите на разрешающий сигнал светофора по пешеходному переходу, надо оглядываться по сторонам. Кыра дьоҥҥо күөх экранынан кинигэлэр эрэ нөҥүө көстөр ГИБДД инспиэктэрдэрэ бэйэлэрэ кэпсииллэрэ ордук өйдөнүмтүө. Бу боростуой суол быраабылалара оҕолорго олох оскуолата. Маннык тэрээһиннэр өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн алтынньы 24 күнүттэн саҕаламмыттара. Сэтинньи ый алтыс күнүгэр дылы республика үрдүнэн болҕойун оҕолор диэн профилактическай тэрээһин бара турар. Бу тэрээһин кэмигэр оҕолор, чуолаан оскуола оҕолоро каникул кэмигэр суолга куттала суох буолуннар диэн ыытыллар. Ол эрэн дьиҥ олоххо суол сокуона кытаанах. Бу сырыыга манна улахан дьон төптөрүтүн атын оруолу оонньууллар. Холобура, быйылгы киин куоракка оҕолор олохторун илдьэ барбыт саахалларга барытыгар суоппардар буруйдаахтар. Сыл саҕаланыаҕыттан Дьокуускай куоракка 59 оҕо эчийбитэ. Ол, ол түмүгэр хомуйан эттэххинэ үс оҕо өлбүтэ уонна 61 оҕо араас эчийиини ылбыта. Онтон бу дойду көрдөрүүтэ манна Саха сирэ кыһыл өҥүнэн бэлиэтэнэн суолга саахалынан инники күөҥҥэ сылдьар. Көрөргү курдук 85 регионтан 49-угар суоппардар суол быраабылатын тутуһан айанныыллар эбит. Күн бүгүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн статистика манныгы көрдөрөр. Бу сыл саҕаланыаҕыттан Саха сирин үрдүнэн 117 оҕо кыттыгастаах суол саахала таҕыста. Онтон бу былырыыҥҥы көрдөрүү. Манна көстөрүнэн былырыын баччаларга эмсэҕэлээһин көрдөрүүтэ намтаабыт. Ол эрэн быйыл хомойуох иһин суолга оҕолор өлүүлэрин сыыппарата үрдээтэ. Онон билигин оҕолор сынньалаҥнара саҕаламмытынан суолга куттал суох буолуутун үлэһиттэрэ тимир көлөлөөхтөрү икки бүк болҕомтолоох буолалларыгар ыҥыраллар. Оҕолор олохторо эһиги илиигитигэр. Анастасия Добрянцева, Денис Попов, Илларион Федоров, Дьокуускай, Вести.